man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu pasti luar biasa dalam Tuhan. E maka i bas paksa enda, dengan semangat yang kita miliki, mari kita mempersiapken dirita ras geluhta, ikut kita i bas ngelakoken PA Moria i bas inganta sekalak-sekalak. Mari lebe sipindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina kal kerina perukurenta, gelah ngasup kita ngangkai ras ndalanken katana. Ertoto kita. Ngataken bujur kami tole, Tuhan. Ajari kami erbelas, ajari kami makekensa, gelah katandu enda jadi sumber kebenaren i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami man bandu. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngikuti PA Moria i bas minggu enda, mari sioge i bas Kitab Rut pasal 2, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 7. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Rut erdahin i juma Boas. Lit sekalak kade-kade Naomi si Boas gelarna. Ia senina Elimelek ndube. Ia kalak bayak janah mehangke kalak kerina man bana. I bas sada wari nina Rut man bibina Naomi, "O bibi, laweslah aku lebe ku juma, mumahi ruhi gandum si tading ibahan kalak si rani. Uga pa pe lit nge kari aku jumpa kalak si nggit ngaloken aku, erdahin ras ia." "Bage-bage, anakku," nina Naomi. E maka berkat Rut ku juma, iikut-ikutna kalak si rani. Ipumahina ruhi gandum si tading ibahan kalak rani. Alu la isangka-sangka, rembang kepe ia erdahin i bas juma Boas. La ndekahsa kenca si e, reh Boas i Betlehem nari ku juma njumpai kerina si erdahin i je. Iperkuankenna kerina kalak si erdahin e nina, "Mejuah-juah." "Mejuah-juah," nina ka kalak ndai ngaloi. Isungkun Boas mandurna nina, "Ise nge diberu enda?" Ngaloi mandur e nina, "Ia sekalak diberu bangsa Moap, si ikut ras Naomi mulih i Moap nari. Ipindona ndai gelah banci ia ngikut-ngikut kalak rani lako mumahi ruhi gandum si tading-tading. Erpagi-pagi si lampas nari kin ndai ia erdahin, janah e denga kal nge ia pekesahken kentisik i sapo." Cibar endam kata Dibata si menjadi pengogenta sebagai palas renungen i bas kita ngikuti PA Morianta. Janah sebagai tema si ipeseh man banta emkapen, si kulakoken jadi usihen. Salam tangguh Moria, salam sehat man bandu kam kerina. I bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, sada hal lebe mengingatkan kita adalah, setiap orang pasti pernah kita khawatir kerna kegeluhen. Paksa kita khawatir e kapan? Sada lebe, ketika kebutuhen hidupta sehari-hari terancam, atau pe mengalami salah sada tekanen si erbahanca la lit kestabilen i bas kita memperoleh ras nikapken kebutuhan hidup sehari-hari. Bage ka pe kita khawatir tentang kesehatan kita. Kita kerina pasti pernah sakit. Kita pernah pasti merasa khawatir tentang masa depan yang harus kita raih dan capai. Kita pernah khawatir tentang pendidikan anak-anakta. Kita pernah khawatir tentang kenyamanan hidup kita di dunia ini. Em biak kemanusiaan si muncul i bas dirinta. Janah kekhawatiren enda, adi sipebelin i bas ukurta, kai dampakna man banta? Dampak si pertama lebe, kita hidup dalam ketakutan. Kita hidup dalam kecemasan. Kita hidup dalam kegelisahan. Adi enda membelenggu ku bas kegeluhenta, kai akapndu akibatna man banta? Akibatna kita banci sakit. Janah adi kita sakit, kai dampakna ku bas jabuta? Tentu enggo sieteh jabapenna. E maka ula sempat gara-gara kekhawatirenta ras perbahanenta menggiring kita bahkan jabuta ku bas kegeluhen si erbahanca la kita nyaman. Ingat, i bas kita nggeluh i bas doni enda, kai pe si jadi i bas kegeluhenta, kita masih punya Tuhan. Ia labo hanya menciptakan kita bas doni enda, tapi Dia jadi pemelihara man banta. E maka ula sempat kita khawatir. Mari kita membenahi kembali kegeluhenta enda. Kita belajar dari kehidupan Rut si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Moria bas minggu enda. Kai kin si man usihen i bas kegeluhen Rut lebe? Sada hal lebe, i bas kegeluhen Rut, dia bisa menjadi teladan arah pengerana bage pe perbahanenna. Pengeranana si iturikenna man bibina, Naomi. Uga ia akapndu mpetetap ukur man bibina. Si enggo enda, lanai lit anakna, perbulangenna pe lanai lit. Tapi dia memiliki permen si luar biasa bagi Rut lebe. Kai si ilakoken Rut nandangi bibina enda? Teridah betul-betul di sini adalah pengorbanan yang tulus. Kenca tading ia duana i Betlehem, Rut ras Naomi, teridah kal i jenda uga tanggung jawabna man si mertuana, ntah pe bibina. I bas ia nuriken man bibina Naomi, i bas ayat 2, i ja i jenda teridah kepedulian yang sangat tulus dan ikhlas si iturikenna man bibina. Lawes aku lebe ku juma mumahi gandum si tading i bas kalak rani. Tentuna sikap enda ituriken Rut man Naomi, karena dia bertanggung jawab atas kehidupan bibina. Dia berusaha, ia ngelakoken sada tindaken berkat erdahin. Endam action Rut nandangi kegeluhen Naomi. Dia bertanggung jawab untuk dapat memberikan dan mendampingi bibina enda nafkah ras kenyamanen nggeluh man bibina Naomi. Perbuatan pengorbanen Rut nandangi Naomi enda, dia bekerja keras, dia berusaha, dia tulus dan ikhlas memberikan pendampingen man bibina Naomi. Endam si luar biasa i bas kegeluhen Rut. Jadi kai si ilakoken Rut enda? Ia memahami kai si ipahamina erpalasken ajaren si ibereken bibina pe i jenda tentu makan bas ia. Adi sioge i bas Kitab Imamat pasal 19, Ulangen pasal 24, teridah i jenda hak-hak kalak musil ras pe diberu si enggo mbalu. I bas ia mumahi ruhi-ruhi si tading i bas kalak rani, i jenda ia menggantungkan harapen lako banci enda dia bisa bekerja dan berusaha guna banci memberikan kebutuhan bibina Naomi. Jadi setiap orang yang berusaha dan bekerja dengan ketulusan dan berkorban untuk membantu orang lain, teridah i jenda Dibata turut bekerja memberi peluang dan pekerjaan kepada Rut. Dia bekerja di ladang Boas bukan kebetulan, tapi ini adalah bagian rancangan Tuhan i bas kegeluhen kalak si tutus, mehuli ras pe ndalanken hal-hal kebaikan i bas kegeluhenna. Tuhan turut bekerja memelihara. Jadi endam si banci piga-piga poin si idah i bas biak-biak Rut si banci siusih kita. Rut la mengeluh, Rut memiliki komitmen, Rut bekerja, Rut setia, Rut ikhlas, ras Rut dem kekelengen lako banci iberekenna man bibina Naomi. Senina-senina Moria, tentuna kai si ilakoken Rut enda, uga perbahanenna banci jadi usihen man banta. Rut labo sekalak diberu si mesunah menyerah. Rut labo sekalak diberu si mengikuti keinginan hatinya. Tapi Rut nggeluh selaku sekalak diberu, amin pe ia enggo mbalu, tapi tetap ia banci menguatken diberu ka si enggo mbalu, e me Naomi. Dia bisa berusaha dan bekerja dengan tulus ikhlas bagaimana dia memberikan kemampuannya untuk berguna man bibina. Kita pe i bas kegeluhenta selaku Moria. Kita jadi Moria labo Moria-Moria si cengeng, labo Moria-Moria si menyenangkan hatinya, tapi Moria si tangguh, tulus ikhlas bekerja untuk bisa memberikan apa yang bisa kita lakukan berguna kepada orang lain. Seh maka arah ketulusenta, arah kegigihenta, kita ka pe banci jadi usihen man kalak si deban, ras mereken pengajaren usihen man anak-anakta. E maka i bas minggu enda, tentuna diingatkan kita, bagaimana kita kembali mengevaluasi kehidupan kita, membenahi diri kita, membenahi diri anak-anakta, gelah i bas kai pe si inanamina nggeluh i bas doni enda, termasuk i bas kesulitan-kesulitan, termasuk i bas kecedan ate, termasuk i bas ia kehilangan pekerjaan, ketika ada Moria si erkiniteken i je, dia tetap bisa menjadi panutan ras usihen i bas kerina kegeluhen anak-anakna. I bas kegeluhen Moria, i bas kerina banci kita saling melengkapi dari pengalaman kehidupan yang kita alami. Biarlah pengalaman pahit kita menjadi guru yang terbaik bagi orang-orang lain, termasuk man banta. Kita banci jadi embun penyejuk, kita banci enda mereken ketetapen ukur man kalak si deban, erkite-kiteken kita pe selaku Moria, tetap ukurta i bas ndalani kegeluhenta, i bas pimpinan Tuhan si ngarak-ngarak kita. E maka i bas kita menganalisa studi kasus erpalasken bahan PA Morianta, marilah sijadiken pengalaman Rut jadi sada pengalaman i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Kai si banci siusih arah Rut? Mari kita menganalisa studi kasus i bas bahan PA Morianta. Jadi jawapen daripada analisanta, mari enda siikuti studi kasus si lit i bas bahan PA Morianta minggu enda. Selamat menganalisa, selamat hidup menjadi usihen i tengah-tengah kegeluhen Moria i japa pe kita ringan. Tuhan Yesus memberkati kita, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sampati kami, makeken ras ngertiken kataNdu enda, gelah banci enda jadi sada gelemen guna banci ipraktekken kami, gelah kami MoriaNdu jadi Moria si banci iusih i bas perlagu langkah ras pengerana kami, termasuk i bas kami makeken kiniteken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Endam pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus kami reh ku adep-adepenNdu. Amin.